Yo! Dans la dernière vidéo, on a parlé des effets du soleil parce que c'est de circonstance. Mais il y a un autre aspect de cette période bénie qui mérite d'être mentionné, l'alcool. D'ailleurs, je tiens à préciser que j'ai écrit cette vidéo avec la gueule de bois. Quelle dévotion! Il y a beaucoup d'adages, de vérités sur l'alcool qu'on se plaît à répéter et à expérimenter. Et dans cette vidéo, je vais essayer d'expliquer quelques-uns de ces phénomènes. On va voir les choses de manière chronologique pour pas s'y perdre. Ok, la soirée commence, petit before à la maison, ton pote Alex s'ouvre une bière et est déjà en train de penser au nombre de fois où il va devoir aller aux toilettes. Bah oui, tout le monde sait que la bière fait pisser, mais pourquoi ? Eh bah, je sais pas si vous vous souvenez, mais dans ma première vidéo, je vous avais parlé de la vasopressine, une hormone antidiurétique. Je vous rappelle rapidement de quoi on parle. C'est une hormone qui sert à la réabsorption d'eau en fin de filtration de l'urine par les reins, et en cas de déshydratation. Eh bien, l'alcool a un effet sur l'axe hypothalamo-hypophysaire qui est responsable de sa sécrétion. En d'autres termes, l'alcool, en empêchant la sécrétion d'une hormone antidiurétique, a un effet diurétique. L'eau est moins réabsorbée, ce qui fait que les urines sont plus abondantes, mais en plus, on va se déshydrater. Ce dernier point, on y reviendra à la fin. Bon, vous êtes bien d'accord que si c'était que ça, la bière se démarquerait pas des autres alcools et n'aurait pas cette réputation. Elle a donc un petit quelque chose en plus qui accentue le phénomène. Dans un premier temps, la résine de houblon, qui est contenue donc dans la bière, est reconnue par le corps comme une toxine à éliminer. Les reins mobilisent donc plus d'eau pour la diluer, ce qui encourage la diurèse. En plus, la bière c'est une boisson gazeuse, et le gaz carbonique qu'elle contient provoque une augmentation de pression dans la vessie. Avec tout ça, Alex a pas fait long feu, hein. Moins d'une heure après le début des festivités, le voilà qui court déjà au WC. Bon, de son côté, Laura, elle est plutôt focalisée sur le cubide rouge. Et bon, au bout de quelques verres, les effets classiques de l'alcool sur le système nerveux commencent à se faire remarquer. Bon, l'éthanol, qui est une toute petite molécule, passe assez rapidement dans le sang en traversant la membrane de l'intestin grêle. Et elle est acheminée jusqu'au cerveau. Tous ces effets sont pas encore forcément bien connus, donc j'ai fait une sélection parmi les plus importants. Très schématiquement, la communication entre deux neurones se fait via une zone qu'on appelle la synapse. À la réception d'un signal, le neurone présynaptique provoque le déversement de neurotransmetteurs dans ce qu'on appelle la fente synaptique. Ils se collent sur des récepteurs spécifiques du neurone postsynaptique et induisent une réponse propre à leur nature et à celle du récepteur. Ici, l'exemple que je veux développer concerne les récepteurs au GABA. Quand cette molécule s'y fixe, il s'ouvre et laisse passer du calcium dans le neurone postsynaptique. Et ça a pour effet de rendre ce neurone plus difficilement excitable. C'est donc un récepteur qui a un effet inhibiteur sur la transmission du signal neuronal. Bon, ce système dans une situation normale, il est techniquement bien réglé et puis il permet de moduler un signal. Mais en présence d'alcool, tout est un peu chamboulé là-dedans. En fait, les récepteurs GABA de type A possèdent une certaine affinité pour l'éthanol. Ça veut dire que l'éthanol s'y fixe et module leur fonctionnement. Et sa présence rend le récepteur plus sensible au GABA. C'est-à-dire que pour une même dose de GABA, il va rester ouvert plus longtemps et donc faire passer plus de calcium dans le neurone postsynaptique en présence d'éthanol que sans. Le signal neuronal va donc être freiné plus que de raison. Résultat, relâchement musculaire, diminution des réflexes, des facultés intellectuelles et motrices, de l'attention, tout ça, enfin tu connais. Laura là, elle est un peu ralentie, mais c'est une fumeuse. Et après ces quelques verres, elle est saisie d'une furieuse envie de se faire une roulée. C'est pas un mythe, ça a bien été prouvé, l'alcool, chez les fumeurs, même occasionnels, donne envie de fumer. Ok, donc je suppose que tu vas nous dire pourquoi. Eh bien, la nicotine active des récepteurs excitateurs cette fois, qui ont donc un effet contraire par rapport aux récepteurs du GABA qui sont stimulés par l'alcool. Et plus particulièrement, elle va agir sur une région du cerveau qu'on appelle le prosencéphale basal. C'est une zone qui s'occupe entre autres des cycles veille-sommeil et du niveau d'éveil. Le fait de fumer permet donc d'atténuer l'effet de somnolence provoqué par l'alcool. Pendant ce temps, toi, t'es au vin blanc. T'as arrêté définitivement les alcools forts depuis cette fameuse soirée à base d'un peu, beaucoup, trop de vodka black. C'est vrai ça, les alcools forts c'est hyper traître, parce qu'on n'est pas bourré tout de suite, puis on finit par se prendre tout en plein dans la figure une heure après la prise limite. En fait, les boissons qui sont trop concentrées en alcool irritent la paroi de l'estomac. En conséquence, il va se bloquer et empêcher le liquide de passer tout de suite dans l'intestin grêle, où il est censé pouvoir passer dans le sang. L'effet est donc retardé. D'ailleurs,
Comme t'es un peu éméché, t'es en train de raconter comment t'as repeint les WC cette nuit-là. Ça, c'est typiquement l'effet désinhibant de l'alcool. Et c'est directement lié à ces effets relaxants dont on a parlé tout à l'heure. Mais en plus de ça, l'éthanol a un effet inhibant sur une enzyme, la monoamine oxydase. Celle-là, elle a pour rôle de dégrader le surplus de dopamine, qui joue un rôle de récompense et qui permet de ressentir un certain plaisir, d'être à l'aise. Si elle est inhibée, ce neurotransmetteur va se retrouver donc en plus grande quantité dans le cerveau, et ses effets vont être décuplés. On est plus sociable, on s'en fout un peu de tout, on réfléchit pas forcément aux conséquences de nos actes et de nos paroles. Bref, on n'a plus vraiment de filtre. On commence à être bien là, non? Eh bah c'est le moment de bouger en ville. La fine équipe est donc de sortie, en quête d'un bar ou d'une boîte. Vous marchez dans la rue et là, tu peux pas t'empêcher de remarquer que tes potes tanguent un peu quand même. L'alcool a un effet sur l'oreille interne. Il modifie en fait la composition de l'endolymphe, le liquide qu'il y a à l'intérieur. Le cerveau finit par avoir une perception biaisée et exagérée de tes mouvements, et les compense de façon trop brusque. En plus de ça, l'action de l'alcool sur les récepteurs au GABA, comme on l'a dit tout à l'heure, diminue les facultés motrices, et donc la coordination. En plus de plus tenir debout, on est maladroit. Ça arrange rien. Petite ellipse de quelques heures. T'as passé une très bonne soirée, mais t'es quand même content de revoir ton lit adoré, hein. Par contre, le lendemain, c'est l'enfer. Déjà, t'as dormi comme une masse, mais t'as quand même l'impression au réveil d'avoir des valises sous les yeux. T'es complètement crevé. Sous alcool, les cycles du sommeil sont modifiés. On passe plus de temps en sommeil profond et moins de temps en sommeil paradoxal. Et le sommeil paradoxal, justement, c'est celui qui sert à se reposer. Tu prends peu à peu conscience du reste de ton corps, et là tu te rends compte que t'as jamais eu la langue aussi sèche de toute ta vie. Dans un ultime réflexe de survie, tu tâtes un peu partout pour essayer de retrouver ta bouteille de flotte, et tu la descends le plus vite possible. Au début de la vidéo, j'expliquais que l'alcool inhibe la vasopressine, ce qui augmente d'une part le volume des urines, mais d'autre part provoque une déshydratation. Et bah voilà, tu dégustes comme il faut. Oh, et puis ce mal de tête insupportable là? Eh mais t'as pas bu du vin blanc hier soir? Cherche pas, c'est ça hein. Enfin ça, c'est ce que je t'aurais dit si j'avais fait qu'une petite recherche vite fait. Il y a quand même beaucoup de monde qui tape sur les sulfites, c'est des agents conservateurs qu'on retrouve en beaucoup plus grosse quantité dans les vins blancs, ou alors sur l'histamine, qui est une molécule formée lors de la fermentation. En vérité, on est sûr de rien. Et à ce jour, aucune étude permet de déterminer avec certitude la molécule qui serait responsable des maux de tête. Et puis surtout, on n'est pas égaux face à ça. Pour un même vin, une personne pourrait avoir un mal de tête horrible et une autre rien du tout. Et d'ailleurs, le mal de crâne pourrait également être lié à la déshydratation. Donc finalement, si vous préférez le blanc au rouge, faites-vous plaisir parce que ça changera rien. Ce qui est important finalement, c'est dans tous les cas de boire de l'eau à côté. Et voilà, du Bifort à la gueule de bois, je pense que j'ai traité à peu près les grandes lignes des effets de l'alcool. Quand il est consommé à peu près raisonnablement seulement. Mais bon, ça fait déjà pas mal d'infos quand même. J'espère que t'as appris des trucs. Par contre, bon, ressors pas forcément tout ça en soirée parce que à la longue, je crois que les gens vont te trouver chiant. Tu peux me laisser un pouce vers le haut si ça t'a plu, commenter si j'ai dit une connerie ou si t'as une question, et surtout, partager. Et moi de mon côté, je te dis à la semaine prochaine.